Voici bientôt 1 an que je n'ai plus écrit le moindre vers. Rien ne coule de source, et pourtant c'est là, tout près, je le sens. Sa végète déjà juste refusée pour poindre avec le jour peut-être. Est-on maître, après tout, de ce qui se donne sans se livrer? Je vois mon père, grand et dur, penché sur son jardin. Le pommier est en fleurs, c'est les matins qu'il préfère. J'entends ma mère, seule à présent dans la vaste maison, si menue qu'elle semble avoir glissé hors des douleurs du temps. C'est eux, la vie, son poids, que mon poème cherchait à retrouver. Je me souviens du jour où mon père a planté la première girouette, sous les arbres chargés de fruits violets comme l'été. Il portait son complet bleu barbeau, trempé par les dernières pluies. Il y avait des échardes dans ses mains, des épines de mûrier. Comme dans la chanson, l'orage galopait au loin, pendant qu'il se courbait, muet, détaché de tout bruit, sur les plates-bandes vaporeuses de ce nid. Alors, manquant le faire tomber, elle lui sauta dans les bras, inquiète comme un poulain. Il vacilla un peu, regarda en arrière vers moi, un sourire flottait, oublieux, sur ses lèvres. C'était tout simplement la bise, rien que ça. On aurait dit, je le jure, la naissance de la lumière. Tous les mois, nous allions chez le coiffeur qui vivait au château. Il me juchait très haut, faisait la moue et se reculait, avant de recommencer à s'affairer avec ses ciseaux autour de mes oreilles, aussi sensibles que des sonars. Mes peines d'enfant s'envolaient à mesure que je devenais plus léger. Un film en noir et blanc passait dans ma tête pendant qu'il cisaillait les mèches qui dépassaient au sommet de mon crâne. Parfois, un jeune homme apparaissait sur cet écran laissé vide, puis s'estompait, ainsi qu'une boussole incertaine disparaissant de l'ordre interprétable du monde sensible. Peu à peu, je sombrais dans le miroir où des poissons aux contours flous remuaient plus étrangement que des étoiles, et lorsque je parvenais à en sortir, je n'étais plus le même. Au point du jour, nous étions tous assemblés dans le champ de luzerne pour voir s'évanouir les broderies de la nuit. Puis, l'un de nous lançait d'un geste précis la forme de papier en équilibre sur l'air, où elle restait accrochée, comme par magie, avant de grimper le long de la ficelle aux échelles du ciel, pour finir par se stabiliser en brinque-ballant à l'apogée. Je conserve le souvenir d'un instant plus grand que la vie. Nous sommes là, 7 garçons, simplement là, retenant notre salive. J'entends battre les cœurs, malgré les rires étouffés, et quand nos regards clairs se rencontrent, j'aperçois le signe qui nous distingue. Un scintillement empreint de malice, de gloire, le même que je retrouve tout surpris passer l'amertume des 20 ans, lorsque je croise par hasard tel ancien de la confrérie. Un matin, parmi d'autres, je me suis éveillé, tremblant de froid. Le vent d'est se jetait à nouveau dans les ronces agrippées aux herbes, contournant les murets noirs et antiques de la réalité. Il faisait voler poussière et feuilles en tourbillons sur des kilomètres immensément longs. J'ai entrebâillé la croisée, bref et moi, pour voir quelque chose filer à toute allure entre les bosquets, chassé par la main d'air. Un éclat minuscule, diamantin. Les girouettes du jardin grinçaient tout bas. Pourquoi pas toi? Grabataire depuis de longs mois, le monde pour elle s'était mué en un vaste coquillage auquel elle collait une oreille sans âge. De cette façon, elle accueillait l'imperceptible, si difficile à dire. Elle retrouvait des souvenirs. Le chant du loriot, le miracle du pommier en fleurs. Une mélodie omniprésente lui parvenait comme une marée. Le concert des anges, affirmait-elle.
Elle se tenait modestement à la source, en symbiose déjà avec les forces d'au-delà, dont le flux incessant traversait sa chambre, sans pourtant donner de la voix. Bien sûr, il y a la pudeur. Le dimanche, quand nous lui rendions visite, elle savait d'avance les morceaux d'orgue que je jouerais, telles pièces de Couperin, Clérambault et Bach quelquefois. Elle demeurait parmi les comètes musiciennes, voguait sur des coussins d'air à travers le cosmos rayonnant. Plus tard, elle égrènerait son chapelet en attendant qu'on lui apporte l'Eucharistie dans une custode dorée. Pas de conseil, on se connaît si peu soi-même. Grand-mère regrettait la rumeur des jours de semaine, la sonnerie de l'école tout près, qui laissait fuir les enfants comme le gaz d'un tuyau. Il lui semblait qu'elle avait vécu ces années à la manière d'un rêve, dans une verticalité assez humble pour que le fil n'en soit jamais rompu. Elle s'étonnait elle-même de durer, mais ne semblait nullement pressée d'échapper au convoi des douleurs qui passait à travers son corps supplicié. Voici qu'on entaillait, rongeait, brisait ses os, malgré les opiacés, les constantes séances de radiothérapie. Elle devenait cet os, cette esquille, cœur cerclé de fougères, lutte viscérale, souffrance des cavernes. À notre plus grand étonnement, les coups assénés ne l'empêchaient pas de savourer chaque minute. Sa vitalité ne cédait que de courts instants à la tristesse. La mort, elle l'avait chassée loin d'elle, de même que toute idée de faute, de vice, de désolation. Sa chambre, c'était Cythère chaque jour. Sans maison humaine, rien ne résiste au temps. Elle montrait l'exemple de façon légère et libre, parachevant ainsi, au gré des vents et du passage des oiseaux, la révélation qui fait de nous un temple, une citadelle, un arbre étagé vers le ciel. Ce printemps, je n'ai pas vu fleurir les arbres, à peine un peu de blanc suspendu insouciant aux branches. Cela s'est fait si vite, en une nuit. Comment s'y retrouver? J'ai tant de peine depuis que tu n'es plus là pour soutenir mon cœur. La mort, quelle muette, aveugle chose quand elle nous étrangle. Pourtant, tout semble né une fois encore du mystère. Il y a ce pollen semé de frais qui se détache sur le rebord de ma fenêtre. La rue paraît voguer, elle est partout chez elle. Roue du soleil, pudeur des femmes embrasant d'amour la terre. Comment saisir un peu de cette fraternelle clarté? Ni le marbre, ni l'instant, moins encore une passagère lumière ne colmate l'absence.